Amis de la poésie, bonsoir. J'ai récemment généré beaucoup de rire autour de moi. Je suis en train de travailler sur mon prochain roman. C'est un projet en gestation depuis presque 10 ans maintenant, que j'affine mentalement, que je lime, que je cisèle en esprit et sur le papier. Aujourd'hui, il commence à prendre corps. Alors que j'en parlais à mon entourage, j'expliquais que ce livre-là serait probablement mon chef-d'œuvre. J'ai dit cela avec beaucoup de sérieux et d'aplomb, et eu pour seule réponse quelques sourires polis qui me signifiaient « Hé, calme-toi mon garçon ». Je ne peux pas vraiment leur en vouloir. La formulation était certes grandiloquente, et d'autant plus ridicule que le livre est à peine à l'état d'ébauche. J'ai un contexte de futur post-apocalyptique, un récit avec une colonne vertébrale solide, quelques personnages gravitant autour de cette colonne vertébrale, et un personnage principal pris dans une guerre alors qu'il ne s'intéresse qu'à la poésie. J'aimerais aujourd'hui vous lire un de ses poèmes, dont le contexte est le suivant. Le Louvre est en ruine, saccagé, pillé. Et alors que le personnage principal le traverse, il tombe face à cette sculpture de Canova dont vous pouvez voir une reproduction derrière moi, et qui représente Eros et Psyché. Il a grandi dans les ruines d'un orphelinat, il n'a de contact avec l'art qu'à travers les quelques livres qu'il a pu lire. En voyant cette sculpture de Canova ayant survécu au milieu des décombres, lui viennent quelques vers. Le poème est en 2 parties. La première, c'est le mythe d'Eros et Psyché qui revient à lui face à cette sculpture. La deuxième partie, c'est un amour perdu qui l'inspire. Des chemins qui se sont séparés à cause de la guerre. Cette fille qu'il n'a pas revue depuis trop longtemps, il la projette dans un passé imaginaire. Un passé où le Louvre était encore étincelant. Un passé qu'il n'a pas connu. Mais où il imagine sa jeune amoureuse dessiner cette sculpture, assise sur quelques banquettes. Écoutez ce poème. Du haut de son trône doré, Psyché s'assombrissait, plaintive. La foule était admirative de cette gracieuse Corée, dont la majesté fascinait. Triste royaume de solitude qui se teintait de lassitude, ce, car nul roi, nul patronnet, ni preux chevalier, ni valet n'osait pousser d'un pied la porte. Pas même un soldat de cohorte, ou un page ne la voulait. Eros, cheyant du firmament, traversé par ses propres flèches, fut ravi par ses lèvres fraîches, ce teint blanc, ses yeux de diamant. D'un regard il fut amoureux, tel un poète face au Louvre. Comme devant lui le ciel s'ouvre, il la prend d'un bras chaleureux, puis l'emporte au-delà des flots, la pose sur le sol de marbre de son grand palais cintré d'arbres coincé entre monts et îlots. En compagnie de son Eros, elle riait et dansait sans cesse, la jeune, la belle princesse, parmi les statues de Paros. Quand, damné, l'enfer la retint, il s'abaissa près de sa couche, et un doux baiser de sa bouche posa sur son sourire éteint. Sous les voûtes brisées, portant avec souffrance presque un millénaire de l'histoire de France, ces rois pieux ou impies, grandioses ou maudits, ces héros, chevaliers, poètes et bandits, tous ces destins brisés, oh, ces semblants d'ébauche, ces pierres maculées, ces visions de débauche, d'art, d'horreur, de têtes roulant sur les pavés, ces sculptures en miettes et ces tableaux crevés, je l'imagine tant, muse inconnue, Alborne, sylphide innocente dont le visage s'orne de émeraudes confondues d'œils de chat, et dont les pupilles dansent quelque entrechat. Sa robe de coton, blanche, ondoie, légère, sur le nu des jambes qu'un courant exagère. Tirant ses longs cheveux mêlés d'ambre et d'argent, elle se révèle d'un geste négligent. Sur une banquette, elle est assise, sage, ignorant autour d'elle la foule volage. Pour elle, le Louvre est étincelant, ouvert. Les belles tuileries, son jardin, encore vert. Le grand effondrement, la triste fin du monde, le sinistre incendie, malheur, de la Joconde, elle n'a pas connu, traversé tout cela. Innocence et candeur demeurent toujours là. Concentrée, égarée, hors du temps, elle pense. Dans son monde intérieur, seul brise le silence un fusain agile courant sur son carnet au contenu secret qu'elle seule connaît. Face à elle, Psyché, sculpture magnifique, rare miraculée d'un futur horrifique. Princesse ranimée par le baiser d'amour et qui s'ennuyait tant dans son antique cour. Le charbon à la main, la jeune artiste blonde sur sa feuille vierge,
trace quelque enfer immonde, dévoré de flammes, et sur un tapis d'os, couché sur le sol noir, Psyché embrassée par Eros, le divin céleste happant l'âme terrestre d'un baiser passionné. Et subjugué, l'orchestre des enfers, ces démons, ces enfants, ces orgues enflammés, tous jouent pour les amants.